Hi guys, welcome back to my channel. So di video kali ini aku bakalan bikin video homemade squishy collection update 1. Dan maaf banget kalau aku udah jarang upload video karena akhir-akhir ini tuh aku kayak nggak sempat lah bikin video. So ya, without further ado, let's get started. Jadi yang pertama aku punya ini YouTube squishy, tapi ini fail. Maksudnya yang putihnya tuh fail. Ini tuh paling slow di homemade squishy collection aku, tapi dia agak bunyi gitu. Ini paling slow. Ini double tip ya aku pakai. Kalau kalian mau tutorial homemade squishy, comment down below aja. Next aku punya fail jumbo panda bun. Ini nggak slow. Bentuknya sih udah lumayan, tapi ini fail. So pokoknya kalau kalian mau lihat tutorialnya, kalian komen down below aja. Ini agak hard soalnya ini sponge-nya itu kayak nggak sponge biasa. Next ada watermelon squishy. Ini soft banget dan slow rising. Super slow rising for mini squishy. Pokoknya ini super soft banget. Next, aku ada mini flower bun. Oh my god. Ini nggak terlalu slow. Ini deh packagingnya kelihatan nggak terlalu slow. Padahal ini super duper nggak kayak. Ini bukan karena packagingnya ya. Tuh, agak slow. Next, aku punya ini kayak tea gitu, tapi ini kayak glass gitu juga. Cuman aku belum sempat bikin straw-nya. Tuh, slow rising banget. Ini kretak-kretak gitu, bukan karena plastik or something. Slow rising. Next, aku punya Hello Kitty crackling, tapi ini udah cracks banyak banget. Dan ini pitanya itu fail. Maaf kalau aku cepet-cepet ya. Next ada capybara bread. Ini my first squishy homemade-nya, jadinya kayak black gitu. So next aku punya purple cake roll. Ini nggak terlalu slow. Tapi kalau diginiin tuh kayak lebih slow. Ini kayak ada rollnya gitu. Tapi ini aku buat dari spidol juga, makanya ini tipis banget. Next aku punya medium bread toast. Aku juga nggak tahu sih namanya apa. Yang pasti ini kayak nggak terlalu slow. Belakangnya warna pink. Kayak ada cracks. Sedikit cracks gitu. Oh my god. Next aku punya yang jumbo-nya. Tapi ini aku cuman pakai sponge biasa doang, nggak pakai apa sih, kayak nggak pakai double tip atau sesuatu gitu. Ini cuman soft aja. Tapi kalau belakang itu agak slow gitu. Soalnya ini kena cat. Next ada mini toast. Kebanyakan sih toast kayak. Ini mukanya ini fail banget. Wajahnya itu fail. Coplot by the way tuh. Coplot. Tapi ini menurut aku sih yang paling full color. Soalnya ini yang lain tuh kan kayak ada putih-putihnya gitu. Next aku punya ini capybara cake roll. Ini cake roll, tapi aku belum sempat bikin yang digini itu. Ini yang paling soft kalau kata aku. Next aku punya mini toast gitu. Ini emang nggak slow dan agak hard.
Next ada mini shortcake. Ini bentuknya yang paling cute kalau kata aku. Oh my god, dia nggak mau fokus. Ini yang paling mid squish yang paling mini by the way. Bawahnya agak-agak pudar gitu. Tapi it's okay. Next aku punya super duper mini banana. Ini yang paling mini. Ini kayak ada apa sih, nggak tahu, aku lupa. Ini juga nggak slow. Next ada pizza. Next ada ini kayak green tea bread gitu. Ini aku cuman sponge biasa doang dan ditambahin sedikit lem, jadinya agak-agak slow gitu. So ya. Dan yang terakhir aku punya ini green tea bubble tea credit by Kecap Giri. Ini ada strawnya. So yeah, thank you for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe this video. Don't forget to share. Dan jangan lupa juga buat request buat next video. Kayaknya sih aku itu maybe di next video itu kayak tutorial homemade squishy, but I don't know juga. So yeah, see you guys next time and bye bye. If you enjoy guys.